Mae hon yn nofel sy'n trafod trais ac oedd e herol iawn yn cartre mewn ffordd credadwy ac emosiynol iawn ac dwi'n teimlo bod Rebecca Roberts wedi cyfleu yr agweddau yma mewn ffordd gonest, triw a credadwy iawn. Mae'n gylwn ni ddod i adnabod y prif gymeriad sy'n gymeriad dewr sy'n dyfal barhau, mae'n hynod o falgar ac yn gymeriad andros y gri a da ni'n adnabod hi drwy'r gydol y nofel. Mae'r nofel hon da ni wedi bod yn darllen y nofel sy'n rhoi cipolwg ar fywyd merch ifanc. Yn ein ardal ni, da ni'n cydymdeimlo da ni'n gallu gweld da ni'n gweld y teimladau bod hi'n mynd drwy a y bywyd go iawn y cyfoes yna. Mae wedi taro hoel yn yr i ffen o'r acen, yr ardal. Mae'n enyn ein cydymdeimlad oherwydd yr holl brofiadau anodd mae Rachel yn mynd trwedd. Hawdd iawn i ddarllen, dydy. Yn sicr mae nofel dylse pawb cael darllen oherwydd mae yn rhoi golwg ar fyd newydd ac fyd gwahanol ond hefyd yn debyg i fyd go iawn ni. A da ni'n gweld sut mae digwyddiadau eitha dofyn yn cael effaith ar fywyd Rachel. A da ni'n gweld cipolwg o sut mae hi'n bersonol yn delio efo. Ewch i ddarllen #helyn sydd ddod i adnabod fwy ar Rachel.